Cause me to pass by them round about. Yu si, en a moro yu o meki a waka lontu den bonyo, luku den. Go ahead. And behold, there were very many in the open valley, and lo, they were very dry. Yu si, a man e si bun furu bonyo ini a dal. Den ben de bun furu, èn alamala ben dri. Yu si, go ahead. Verse 3. And he said unto me, Son of man, can these bones live? Yu si, a moro yu wan e aksi Ezekiel taki den bonyo san yu e si dya ini a dal, si leki den bonyo dya kan libi? Go ahead. And I answered, O Lord, Yahweh Bahashim Yahushai, thou knowest. Yu si, a moro yu wan taigi Ezekiel, Ezekiel piki en taki boi, na yu wan sabi yere, Father. Thou knowest. Yu si, go ahead. Verse 4. Again he said unto me, Prophesy upon these bones, and say unto them, O ye dry bones, hear the word of the Lord Yahweh Bahashim Yahushai. Yu si, dyaso a moro yu wan e taigi Ezekiel taki, oké, profeteer gi den bonyo disi. Yu si, èn den bonyo disi e represent den Israeliten. Èn na a wroko disi un e du baka. A sem wroko san Ezekiel, a moro yu wan ben komanderi Ezekiel fu du, fu profesai gi den bonyo, den drei bonyo. A o taki en go moro fara. Bigin e breki en don fosi den pento doro. Go ahead. Verse 5. Thus said the Lord Yahweh Bahashim Yahushai power unto these bones. Behold, I will cause breath, I will cause breath to enter into you, and ye shall live. Yu si, go ahead. And I will lay, Sinews. And I will lay sinews upon you, and will bring up flesh upon you, and cover you with skin. Yu si, dus a moro yu wan taki, a o poti libi go ini den skin, a o raise den bonyo op. Yu sabi tok, èn a o poti flesh gi den, a o poti skin gi den. Dus met andere woorden, den o raise op kon leki libisma now. Yu si, go ahead. And put breath in you, and ye shall live. Èn yu o libi, den bonyo o libi. Go ahead. And ye shall know that I am the Lord Yahweh Bahashim Yahushai. Kan. Go ahead. Verse 7. So I prophesied as I was commanded. Ezekiel profeteer leki fa a moro yu wan ben komanderi en. Go ahead. And as I prophesied, there was a noise, and behold, a shaking, and the bones came together, bone his bone. Bone to his bone. Yu si, èn Ezekiel profesai gi den bonyo. Èn den bonyo bigin, den bonyo opo snapu. Sabi tok, wan a man yere wan bigi geluid. Go ahead. Verse 8. And when I beheld, lo, the sinews and the flesh came up upon them. Yu si, Ezekiel si den bonyo opo, èn a man si a skin kon na den bonyo. Yu si, go ahead. And the skin covered them above. Yu si, a skin bedek den. Go ahead. But there was no breath in them. Yu si, den ben libi, ma a breath, a blo no ben de ini den. Èn san sortu blo no ben de ini den? A wijsheid nanga kennis fu a Bijbel. That's right. A understanding no ben de ini den Israeliten. Den ben opo snapu, ma a kennis no ben de ini den. There was no breath in them. Yu si? Go ahead. Verse 9. Then said he unto me, Prophesy unto the wind, prophesy, son of man, and say to the wind, Thus said the Lord Yahweh Bahashim Yahushai, Come from the four winds, O breath. Yu si, come from the four winds, O breath. Go ahead. And breathe upon these slain. And breathe upon these slain. Met andere woorden, den bonyo sa kisi skin. Go ahead. That they may live. That they may live. Si, èn san unu e du dya nownow de, na a blo un e poti go ini den Israeliten skin spiritueel, san na a wijsheid nanga a kennis fu a wortu. Dati na san un e du nownow de. Leki fa Ezekiel, a moro yu wan ben komanderi en fu du. Want den bonyo na den Israeliten sa kisi skin, ma den e waka sondro wijsheid. Spiritueel den dede. Wan man gi mi a scripture. Wan man gi mi a scripture fu sani. He that remaineth in the congregation. He that wandereth from the way of Ya, he that wandereth from the way. San scripture a de? Libi a sani, libi a sani gi Araya, a takwara kon. Si? Èn dan nownow den bigi seefi den nengre, den buskondre nanga den ingi, den no abi ferstan. Den stupid in the mind. Omdat a blo, a wijsheid nanga kennis fu a wortu no de ini yu. Dus dati wani taki yu e waka, ma spiritueel dede. Want neks yu no sabi san moro yu wani de fu a plan fu du. Èn san wi e de dya tapu a strati na blo disi, a wijsheid disi nanga kennis wi e tyari kon gi yu. Fu yu kan blo, èn taki yu kan libi. Shall remain in the congregation of the dead. Proverbs. Read it. This is the book of Proverbs, chapter 21, verse 16. And it says, "The man that wandereth out of the way of understanding." Yu e follow toch? Efu yu no de tapu a pasi, tapu a understanding, a verstaanbaar pasi fu a moro hei wan. Yu si? Go ahead. Kan. Proverbs chapter 21, verse 16. "The man that wandereth out of the way of understanding shall remain in the congregation of the dead." Dus efu yu no abi a wijsheid nanga kennis dyaso, spiritueel dede. Maar yu ben gewoon dede. Yu e waka ma yu dede. Remaineth in the congregation of the dead. Wat precept? Maar is dat na letterlijk taki di dede wan. A e bedoel taki den Israëlieten san e waka sondro, yu o de leki den Israëlieten san e waka sondro a wijsheid nanga a kennis. Want ala Israëlieten san e waka sondro a wijsheid nanga kennis fu a wortu fu a moro hei wan, den de ini a bijeenkomst fu den dede wan. Met andere woorden, den Israëlieten san e waka sondro a wijsheid nanga kennis. Spiritueel den dede. Yu sabi toch? Read it again. Kan. Proverbs chapter 21, verse 16. "The man that wandereth out of the way of understanding shall remain in the congregation of the dead." Yu sabi toch, a e gelden ook tu gi den wan san de ini a tru èn di wander away kmoto. Yu ben de tapu a wei èn yu kmoto. Yu o de leki den wan san no abi a wisdom. Èn yu o de moro erg. Want te den demon dati o kon baka ini a oso sa krin, den o kon zevenmaal. Yu si? Gi mi a scripture pe a e taki ini sani. Ma pa precept. Ai. Proverbs chapter 9, verse 6. "Forsake the foolish and live, and go in the way of understanding." Yu e follow toch, forsake the foolish. Den people san de, den Israëlieten san e libi sondro a wijsheid nanga kennis disi fu a moro hei wan. Den nengre buskondre nanga den ingi. Den foolish. Yu si? Omdat den e bow tapu den gudu san den e si, den e bow tapu den sani san den e si nanga den ai. Den e bow tapu vain things. Den e bow tapu vanity. Yu si? Read it again. Proverbs chapter 6, salaki, chapter 9, verse 6. "Forsake the foolish and live, and go in the way of understanding." And? And go, forsake the foolish and live. Forsake the foolish and live. Ya, go ahead. And go in the way of understanding. Wat san na foolish? Efu yu denki taki yu wani meki en dya ini a wereld, yu e du wan libi a grontapu libi. Te mi taki libi a grontapu libi, met andere woorden, yu e feti fu wani ala sani san de ini a grontapu. Want na dati na fa den nengre buskondre nanga den ingi e libi. Nengre buskondre nanga ingi na den lobi grontapu sani. Meki den no wani kon na a moro hei wan. Yu si? Ala den sani na foolish thing. A moro hei wan taki, verlaat den sani dati, dan yu o libi. Si? Go ahead. Proverbs chapter 9, verse 6. "Forsake the foolish and live, and go in the way of understanding." And go in the way of understanding. En disi na a way of understanding. Serve Yahweh Bahashem Yahawashi. That's right. Fu dape a e taki, yu man lu taki dati. Go na Ecclesiastes 12 and 13. So this is Ecclesiasticus chapter 13, salaki, Ecclesiastes chapter 12, verse 13, and it says, "Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear the Most High Yahweh, Bahashem Yahawashi, and keep his commandments. And keep his commandments. For this is the whole duty of man." For this is the whole duty of man. Dan yu go baka na a tra scripture baka san yu ben leisi. Kan. So I'm jump back to Proverbs chapter 9, verse 6. Forsake the foolish and live and go in the way of understanding. And go in the way of understanding. Èn disi na a way of understanding. Tin na moro heiwan. Daarom meki a taki in Ecclesiastes hoofdstuk 12, vers 13. Fear the Most High and keep his commandments, for this is the whole duty of man. That's right. Sabi toch? Fu serve a moro heiwan, dini a moro heiwan. Disi na a heri purpose ede meki a moro heiwan seti un op poti dya tapu a earth. Fu dini en, freisi en, anbegi en. Ma den Israeliten fu bifo den no du dati. Den wander away kmoto fu a understanding fu a moro heiwan èn den bigin e du tra sani. Meki tide dei un de ini a staat disi. Yu si, den bigin e du ala foolish things. Yu si? Go ahead. Of Deuteronomy chapter 10, verse 12. And now, Israel, what doth the Lord thy power require of thee? But to fear the Lord thy power, to walk in all his ways, and to love him, and to serve the Lord thy power with all thy heart and with all thy soul. Yu si, read it again. Yeah. Deuteronomy chapter 10, verse 12. And now, Israel, what doth the Lord thy power require of thee? Yu si, require. Luku a woord op require. Ei, mi e go tapu a sani, a sani fu go luku den woorden op baka. A geleki a sani gwe. Dede so. A woordenboek sani dati, mi e go luku den woorden op. A geleki a woordenboek. Mi leisi nanga 15 ere, a scripture. Yu luku a woord require. Ah, ya, mi luku. Yu kan luku na yu telefoon tu, yu abi a woordenboek sani tu. Ah, en tata. So pa, na 3 no? Chapter, Revelation chapter 3 no, their dead bodies. 11. 11. Ah, yes. Vers 8. 3, vers 8, ah, ya. Ben leisi en. Luku a woord require. Dya san e sori taki san a moro heiwan e require of di, kon luku a woord, san a woord require betekent. Wat? No, no, big bang Ezekiel. We kon e tapu baka. Ma we teki den precept. Vereisen. Vereisen. Oké. Dati wani taki san a moro heiwan e vereis fu yu leki wan Israëliet. Yu si? San na den eis? San na den eisen san a moro heiwan wani fu yu? Read it. A man aksi a vraag. Èn a man e gi a antwoord ini a scripture. Go ahead. But to fear the Lord thy power. Read it again from the top. Yeah. Deuteronomy 10 and 12. And now, Israel, what doth the Lord thy power require of thee? Si, a moro heiwan e aksi a nation. Moses e aksi a nation. Taki san a moro heiwan, o Israel. San a moro heiwan e vereis fu yu leki wan volk. Èn san a moro heiwan e vereis. Go ahead. But to fear the Lord. Fu frede a moro heiwan tapu a eerste plaats. Thy power to walk in all his ways. Fu waka tapu ala den pasi fu a moro heiwan. And to love him. Èn fu lobi a moro heiwan. And to serve the Lord thy power. Èn fu dini a moro heiwan. With all thy heart. Nanga ala yu ferstan. And with all thy soul. Nanga ala yu ziel. To keep the commandments of the Lord and his statutes, which I command thee this day for thy good. For thy good. Is voor je eigen bestwil. Èn di den Israëlieten bifo, unu voorvader nanga voormoeders, den no hori den na den wetten disi. Was het niet voor hun bestwil. Want luku a staat ini san den nengre buskondre nanga ingi de tide dei. Wan stupid staat. Don. Want den no hori den wetten nanga den status fu a moro heiwan. Na moro heiwan kersi den go ini slavernij, panya den tapu a heri grontapu. Tide na a dei den denki den de wan sani. Neks den no de. Si. Go ahead. Behold, the heaven of heaven, behold, the heaven and the heaven of heavens is the Lord's thy power, the earth also with all that is therein, with all that therein is. Only the Lord hath a delight in thy father to love them, and he chose their seed after them. A kisi a zaad, a bloedlijn. Go ahead. even you above all people. Even you above all people. Dus ala sani ben de gi unu. Te nanga now ala sani na fu unu. Unto this day. As it is this day. As it is this day. That's right. Het is van ons. A Moro Yewa kisi gi unu leki wan people above all people. Èn a e sori san a Moro Yewa e vereis fu unu. Fu den sani ben kan de fu unu. Fu un ben kan geniet fu a grontapu. Fu unu ben kan de ini heerschappij in plaats fu den wetiman. Ma nee, un libi a pasi. Dan un bigin e dini den heidense gado. Un bigin e dini weti Yesus, Caesar Borgia. Un bigin e go na kerki. Sobun un heilig. Si? Den vereiste fu a Moro Yewa na vrees the Lord. Vrees voor de Heere. Liefde voor de Heere. Èn dati na te yu e hori en wet, a no fu yu e lobi en nanga mofo. Of yu e drai wan lo gedramatiseerde gospel poku. O Yesus, mi Gado. Dan na lobi yu e sori a Moro Yewa. Ala sonde. Dati a no lobi. Daden. Right. Dat is liefde. Èn san na den daden san yu mus sori taki yu lobi a Moro Yewa? Du san a taki. Simpel als dat. Fu sori a Moro Yewa a no te yu e go na kerki. Dape na so stupid shit den man e leri. That's right. Is nodeloos. Si? Gi mi Revelation. Chapter 11. Verse 8. Revelation chapter 11, verse 8. And their dead bodies. And their dead bodies, wi kon baka yere, fu den bonyo fu Ezekiel, den dede bonyo. Wi sori kba taki a no e represent, den dri bonyo no e represent letterlijk bonyo. Den e represent den nengre buskondre nanga den ingi, den Israëlieten. San e waka tapu a grontapu sondro wijsheid nanga kennis fu a Bijbel. And their dead bodies. And their dead bodies shall lie in the street of the great city. Of the great city, den dede skin o de tapu den strati fu a bigi foto. Go ahead. Which spiritually. Which spiritually is called Sodom. It is called Sodom. And Egypt. And Egypt. Ma a punt na, read it again from the top. Revelation chapter 11, verse 8. And their dead bodies shall lie in the street of the great city, which spiritually. And their dead bodies shall lie in the street of that great city. Met andere woorden, a no letterlijk taki na dede skin. Ya, duidelijk, letterlijk wi o si dede skin ini a great city. Ma a great city e taki abra Amerikan, èn den dead bodies e taki abra den Israëlieten san e waka tapu a wei fu a Moro Yewa, san de sondro a wijsheid nanga kennis. Na wan spiritueel taki. Den sani ini a Bijbel skrifi ini parabels, codetaal, a seal. Na unu gi unu wan a Moro Yewa unlock en. Èn dan wi e tyari en kon tapu a strati gi den wan san o bribi. Yu san no e bribi, yu sabi san na yu lot. Simpel als dat. Read it. Which spiritually. Which spiritually is called Sodom and Egypt. A bigi foto, a bigi foto. San den man e kari spiritueel Sodom en Gomorra. San den man e kari spiritueel Egypte. Èn a bigi kondre dati na Amerikan. Ya, ala sma wani go na Amerikan. Den wan Sranan man go na Amerika te a man kon. A gei leki na hemel a man go. Ai. Te den go na Holland kba, mi man, dan den e firi densrefi. Te Sranan man go na Holland, of te den go na Amerikan, dan te den sma saka kon, mi man. A gei leki dyaso ede kon wei, yongu, mi man. Na leki kon wei Sranan ede te den man go na Holland. Solanga den kmoto uit Suriname. A no trobi ini sortu kondre. Solanga den kmoto uit Suriname. Si. Omdat na wetiman foto. Wetiman foto na luxe. A e de leki wan pikin paradijs, na den man kingdom. Dus dya ini Sranan un no gwenti luxe sani. Daarom meki te den go na Holland direct den ferstan e drai. Te den go na Amerikan, den law. Want den go na hemel. Si, daarom meki a Bijbel e kari Amerikan. The great city. Which city is like unto thee, O daughter of Babylon? Huh? Yu si? Èn dori den sani dati a moro yu wani go destroy en. Yu si? Where also our Lord Yahweh Bahashem Yahushai was crucified. Èn ook tu pe den man kruisig unu Lord, a wan san wi e kari Yesus, e trune na Yahushai. Right. A no letterlijk den man kruisig a man ini Amerikan. Nee. Den man kenki a beeld, den man kenki a image fu a man. Poti wan wetiman. Na dati a e bedoel nanga kruisiging. Spiritual. Si? Want na dape den man bigin e pusu a Christianity. Yu si? Den Romans nanga den Grieken nanga ala den man, den Spaniard nanga ala den man dati. Den man creëer den Christianity dape ini Europa, dan den man go pusu en dape strak gi den slaven ini Amerika. Yu si? Dus na understanding wi e tyari kon gi yu fu yu ferstan. Right. Understanding wi e tyari kon gi yu leki wan volk. A nation fu Israel. Nengre buskondre nanga den ingi. Yu e volg toch? Go back to Ezekiel 37. Ezekiel chapter 37, verse 10. So I prophesied as he commanded me, and the breath came into them, and they lived, and stood up upon their feet, an exceeding great army. Èn den Israeliten opo tapu den futu. Yu si, wan bigi legre di a breath, a wijsheid nanga kennis kon ini den man. Èn dati na den prophets. Right. Si. A no na leki wan bigi legre o snapu tapu a heri grontapu. Yu si. Èn di den zogenaamde wetiman si a rise up fu den dri bonyo. San moro hei wan poti a blo na go ini den skin. Fu den man e libi. A blo e represent a wijsheid nanga kennis. Dan un rise up tapu un futu. Si. Na den zogenaamde wetiman, den man bigin e bruya. Want den wetiman sabi san e psa. Den zogenaamde wetiman sabi san e psa. Ma na unu leki nengre buskondre nanga ingi no sabi san e psa. Den wetiman e beifi te den man e si un so un snapu tapu strati, omdat a Bijbel e tyari den man kingdom kon na gron. That's right. Na den man set up den kerki, omdat kerki no e kon nanga juiste informatie. Den e kon nanga informatie san den man srefi creëer. Den man e kon nanga informatie san den wetiman srefi gi den. Ma disi a no informatie san den wetiman gi unu. Disi na informatie san a moro hei wan door de apostels gi unu. That's right. Dan wi e tyari en kon. Èn te den wetiman e si unu tapu a heri grontapu, wi e poti den video tapu YouTube, den man e beifi. Omdat den man sabi tak' ala sani san wi e tyari kon volgens a Bijbel na tru. Èn a moro hei wan e gebruik den prophets, unu, fu bigin e tyari Esau kon na gron, pikinpikin. Si. Na a vervulling ook tu. Fu di Jacob ben hori a enkel fu en brada Esau. Tyari a man kon na gron. Spiritueel. Yu si? Daarom meki den man e si yu exceeding great army. Gi mi a scripture pe a e taki, and fear fell upon them that saw it. I read it. Revelation chapter 11, verse 11. Go na same scripture. And after 3 days and a half, the spirit. Salaki. Kali sengo doro gi man de na scripture. Salaki. Verse, Yu opo go na 11. Yeah. Ezekiel chapter 37, verse 11. No, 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 Revelation. Oh, Revelation. Ah, Revelation. tekst. Dus 11 vers 11, toch? 11, 11. Revelation chapter 11, verse 11. And after 3 days and a half. Baka 3 dei nanga afu, e taki abra 350 yari. Yu si, go ahead. The spirit of life from the Most High, Yahweh Bahashem Yahushai, entered into them. Enter into them. Met andere woorden, a blo. A sem blo abra san Ezekiel ben taki. Na a sem blo dati. A moro hii wan blo kon baka ini den Israeliten, baka 350 jaar. Yu si, baka vanaf 1619 kon miti 1970, e represent 350 jaar. Èn vanaf a ten dati, a onderstande fu den Israeliten kon na doro. Den nengre buskondre nanga den ingi kon sabi suma na den leki wan volk. Èn a moro hii wan poti a wijsheid nanga kennis kon ini den ferstan. Yu si, after 3 days and a half, go ahead. The spirit of life enter into them. And they stood upon their feet. Èn den snapu tapu den futu. And great fear fell upon them which saw them. Èn bun bigi frisi fadon tapu den wan san si den. Èn suma na den wan san frede fadon na den tapu? Di den si den Israeliten ini wan bigi legre. Den zogenaamde wetiman. Den wan san dini heerschappij. Omdat di den man si, di den man si un stand up. Di den wetiman si taki, ei, den profeiti bigin snapu tapu a strati. Nanga Bijbel ini den anu e tyari den profeiti kon. Frisi naki den man, want den man si kba taki, ei, a ten den man syatu. Right.